Nagasumir pwesto na kasubagong aga ang baagong Regional Director kang Philippine National Police Bicol na si Police Brigadier General Andre Dizon. Ginibo ang turnover of office ceremony sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Disyembre 11 kang opisyal na ribayan ni Police Brigadier General Dizon si dating Regional Director West Raimundo Ubingke na maa-assign na sa Campo Crame. Pebrero 28 ngunya na taon kan maging pamayo kang Bicol PNP si Ubingke. Dakula ang pasasalamat ni Police Brigadier General Ubingke sa mga kapulisan sa Bicol. Hulita sinuportahan kan mga inian sa iyang mga lakdang para sa mas matuninong asin progresibong rehiyon. Maugma man siya asin dakula ang tiwala niya sa bagong pamayo kang komandansya sa Bicol. Hulita Bicolano si Diaz na tubong Prieto Diaz Sorsogon. Great man na pupunta rito sa akin. Why? Una, taga rito siya. Pangalawa, his class 94. They are the right class ngayon na to be the regional director. So, flow of water talaga. Pag hindi ito gagawin itong movement na ito, magiging stagnant naman sila sa baba. So, ito yung essence ng change of command ceremony natin ngayon sa Police Regional Office 5. Sigun naman kay Police Brigadier General Dizon, maugma siya bilang panibagong direktor kang PNP sa rehiyon. Hulita inian enot na be sa 29 niyang taong bilang pulis na ma-assign na sin makakasirbe sa iyang rehiyon. Itataw ko ang buhay ko digdi. Gabos na sa ko yung magigibo, sa ko the best na experience ko. Hali sa iba-ibang unit, hali sa iba-ibang lugar. Ibubuhos ko po digdi sa Bicol, tahabo kong mapahiya digdi sa mga kababayan ta. Ano man ang mangyari, ititindog ko po ang bandera kan Bicolan. Asigurasyon kang opisyal sa mga Bicolano, gigibuhon niya ang sa iyang makakaya nga ni mas maging matrangkilo ang rehiyon. Katakod kang seremonya, nagtauman ni mensaheng representante ni Police General Benjamin Acorda Jr. na sa Police Lieutenant General Roderick Armamento, Area Police Commander kang Southern Luzon. Kung sa pigtawan kay ning rekognasyon ang mga ginibong tabang ni Ubingke sa rehiyon. Tiwala man siya sa bagong pamayo, huli sa magagayong kaining akomplishmento. Spirit of Christmas season, let us view this turnover as an early gift to Police Regional Office 5. As we embrace the new leadership of Police Brigadier General Andre Dizon, let this transition symbolize renewal, akin to the joy and hope that Christmas brings. Just as we exchange gifts during this festive time, let us also exchange our commitment to unity, collaboration, and service to the community. Mientras tanto, magkakaigwaman in turnover of office ceremony ang provincial director sa Masbate. Mantang aadalan man kung riribayan pa ang ibang provincial director sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.